Ovanhu nena va longekida omauvalelo kuyele shaashi konguloshi yonena itaku ka kala noxungi. Eshi ote shi ningi shaashi omakuva nena oku na okukelika keememe. Meme, onda hala mu longekide omauvalelo nena diva. Hano eshi ashike eenghandabi dange tadi fiki moshiunda, do neembiya nado domauvalelo pomadiko nadi kale da dja po nale. Nena ovanhu ove na oku ka nangala diva, do nomindilo adishe odi na okukala da dima meumbo kakele kuwange ashike wokolupale. Osho Kakuva a lombwela ina ngaho. Oyo tuu ombili hano mumati wange? Ohaike shi na okukala ngaho? Omukulukadi ta pula. Heeno meme ombili ngaho ili mumwe omo. Kakele nena otu na ngaho oshihondi novakulunhu. Onghee ondi wete osha wapa opo mu hangwe mwa ka nangala nale shaashi povakulunhu ihapu pumbwa keshe umwe neemhepo. Doo neemhepo edi hadi di muvo otadi dulu ngaho okupiyaaneka omunhu. Kakuva osho a nyamukula ta denge ina oixwa komesho. Yee mwene ina hala ngaho okupopya oshili shaashi nande na popye kutya oku na olwoodi, ina ita ka lea natango noho e shi uditeko. Shikwao olwoodi loludi eli halo lokuhelufwa tuu ngaho shaashi olo olwoodi leemhedi edi neenoho di na omesho. Ekondobolo natango tali twikile okulombwela ina hano tali ti, Oshinima vali shimwe nda hala oku ku lombwela meme osheshi ashike kutya, ongaashi tuu ushi kutya meekulululwa ke mo vali meumbo omo, hano okwa ka nangala ndee omukulukadi ta tete Kakuva melaka. Nokokululwa owa peni a ka nangala nonaini? Kakuva ta nyamukula ta ti, Omukulupe ou a ka nangala oo haku tumbulwa. Twe mu holeka nale nena ongula inene, sho eshi inashi pumbwa okuhelulwa nande. Eshi wete handi ti natu lyeni ombelela oyo nena, ndele fiyo aishe ya pwa po, yo nda ti inai dingulwa omolwa shaashi oshimbelela sho shomeenghali daye. Ondi shi kutya eshi otashi ku limbilike, kakele eshi nda popya osho ashike osho. Paife nee eshi nekulu meekululwa a ka nangala ngaho, nena eshi otashi ti oinima ihapu nayo oi na okulunduluka. Nandi ti okuhovela onguloshi yonena, ou na okukala ho tuvikile eembadwa adishe odo handi ka kala handi ku etele mondjuwo yoye. Ndele eembadwa edi di kwata nawa, do naapa to di tenheke ino di lundulula po fiyo okefiku olo to lombwele nge kutya owa hala oku di lundulula. Meme, onda hala u denge nawa, shaashi apa ino pumbwa okuninga po nande olo epuko limwe, shaashi otali ke otali ka nyengana okupukulula. Onde lineekela u di denge. Haedimo nawa. Ouna eshi wa hala okuninga nge hano? Uh, aye odo oda kula. Eembadwa edi to etele nge odashike notadi di peni? Oditalala ile odikukutu? Mondjuwo yange itamu ka nyika kaanave. Sho oshikwao meumbo omu omuna eenduda dihapu. Ito dulu okumona mo onduda imwe? Shikwao, monduda mondjuwo mondjuwo muna noiduda? Mo ohamu uya tuu noovamwanyoko ile oonyoko noovo ngeenge ve uya okutalela nge po. Paife opo ame ohandi kwata ngahelipi opo diha lundululwe eembada odo? Hamba owa hala okutula nge moixuna? Oku kwa li ho di tula shito okwa ninga shike? Kakuva te likolomona manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Eembadu handi ku etele odeehanona, hano ombili odeenana, hano eenana odo hadi liwa keengudi depata. Mongenge nee owa hangwa uhe shi shii, nena oweshi uda nee ngaho meme. Eembadwa edi ohandi kala handi di kupe ditalala nodina okukutila mondjuwo yoye omo. Hano to di tula mo ngaho da dingonoka ondjuwo ndele inadi lilonda nande ngolongo tuu da shakenifa ondjuwo yoye. Kombinga yedimba natango ohandi ke ku pa oshidimba eshi to kala ho undu mo. Ava vounona mo ngeenge ou wete kutya itava ka uda ko nena ounona nava tulwe monduda.